Mauliate ma tapasahat hamauliateonta tu Amanta Debata. Boi hita di tingki on marhahipason sahat tu bagas ni amanami, i ma di naung bostang tabereng inanami na tahaholongi on. Hamu pe sahat tu bagasnami on, rajanami, tongtong do di bagasan hahipason. Mauliate ma dipasahat rohanami. Jadi, rajanami, tauduti ma ulaonta. Boha hira-hira? Na uli, amangboru. Mauliate ma, rajanami. Dison hami ro mandapothon hamu, rajanami, i ma di naung marujung ngolu inanami na tahaholongi on, ibotomuna, borumuna. Adong do tona ni inanami on tu hami, rajanami, songon on ma hatana. Molo dung marujung ngolu ahu, anakkonku, ulaon saur matua ma baen hamu tu ahu, i do hatana. Rajanami, inanami on, opat ma gomparanna, tolu ma boru, tolu ma baoa, sada ma boru. Alai rajanami, 10 taon naung salpu, anaknami siangkangan mangaranto ma tu luat na asing, tu luat na dao, rajanami, nunga be imana marhasohotan, rajanami. Jala dialap ma boru ni Sileban. Rajanami, jala tangkas do saonari tabereng, rap do hita dohot nasida. Nunga be parjolo holong nasida, alai rajanami papudi uhum. Hombar tusi ma, rajanami. Asa mangido mangelek ma hami tu hamu, rajanami. Songon na nidok ni natuatua ma dohononnami, hot pe jabu i, hot margulanggulang. Boru aha pe na nialap ni beremuna anaknami, tong do i boru ni tulang. Alani, rajanami, jangkon hamu ma parumaennami on na gabe borumuna, boru Hutasoit. Tarsongon i ma, rajanami, sangkapnami, asa tung ma nian oloi hamu pangidoannami on. Molo dung do mangarade hamu, rajanami, asa ro hami pasahathon dapuran sombanami tu hamu, rajanami. Songon i ma na boi tapasahat hami tu hamu, rajanami. Molo dung ro mangarade hamu, asa pasahat hami, rajanami. Mauliate ma jumolo. Ala tongtong do di bagasan dame dohot holong na sian Ibana i dipasahat tu hita. Di hamuna amangborunami Hasibuan. Laenami nang ibotonami. Lungun jala hansit pandokkonmuna i, alai las rohangku. Parjolo hupatandahon diringku tu hamuna na mardongan tubu. Ahu ma iboto ni ibotongkon siampudan. Pitu ma hami tubu ni natuatua i, lima ma boru, dua do hami baoa. Alai na manodohon ahu nunga jumolo mandapothon Tuhanta i. Tinggal ma holan ahu tubu ni natuatua i. Alai nang pe songon i ndang hea lomo samardalan, ai torop do angka dongan tubungku. Torop do angka na marholong ni roha, na laho maniroi-niroi sude nasa sipingkiranku. Di hamuna amangborunami Hasibuan. Jumolo hupangido tu hamuna. Di pangidoanmuna i las do rohangku. Alai adong sidohononku otik tu berengku. Tangkas diboto hamuna saleleng on. Songon na didokkon ni natuatua i nangkaningan, amangborunami. Sian dia pe bere ni be mangalap boru, tetap do i boru ni tulang. Jadi na sailaon di dung huboto hami, dung marhasohotan berenami on, tetap do boru, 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 boru Hutasoit. Molo di tulang, nang songon i, ni on borungku si nomor dua on, borungku si nomor tolu on, di adopan nami. Tetap do i boru Hutasoit. Na las do rohanami di pangidoanmuna i. Alai Ndang tarlumobi hami hatamuna i ala ndang adong persiapan hami. Alai molo dos tahinta, dison ma niuhumuna tu hami hulahulamuna Hutasoit. Didok hamu, naeng ro hamu pasahathon somba ni uhummu. Pos tu rohangku, au sandiri ma. Apala tulang mama, laengku, hujangkon do na uli sude di partuat ni ibotongkon. Gabe ma saluhutna pinompar ni on tu joloan ni ari on di pudian ni ari na. Langsung ni, begitu juga kau, Amang. Gitu sampai tulang tadi, tulang udah cerita sama kau. Mau siapa pun tetap dijadikan kau jadi pendamping hidupmu, itu tetap anakku. Pesan dari nantulangmu, mamamu, karena situasi nggak bisa datang, kau sudah dianggap boru Hutasoit, pusaka tadi. Jadi, santabi amang, waktu sidung di bagasan rohamuna i, alai pos do rohangku di Tuhan i. Tongka ro dalanna, tongka ro tingkina, tingki na uli pasahaton ni Tuhan. Holan badan ni ibana ma na umboto dirina, alai anggo tondina tetap do bahen hulahula Hutasoit. Pos do au rohangku disi. Langsung ni laengku. Di pangadarionmu saleleng on lae, tu angka pinomparmu. Pos ma roha. Tambotan tua do sogot. Percaya dan yakin, Yang Maha Kuasa akan memberikan berkat sama kau. Yakin, Bapak. Ya. Kau harus percaya itu. Jadi, di pangidoanmuna i, asa tong hupangidohon nang tu angka rohangku tu. Ndang pola ganjang alusonna. Tarjalo hami do i, Amang. Alai dohot on, di hamuna amangborungku, usip hami hamu. Kebetulan holan ro hamu manomba hami, ndang adong tarpatupa hami laho mangurusi badanna anggo di bagasan ni tingki on. Alai anggo mangurusi tondina, tetap tangiang nami, tetap butuh bere nami on. Na uli, Amang. Molo dijangkon hamu do i, Amang, taulahon do tongtong tinggal. Na uli, Amang. I ma pangidoanku tu hamuna, amangborungku, songon i angka ibotongku. Laengku, jadi mauliate ma di hita saluhutna, ate laengku, ias ma rohanami, hami hulahulamu, ias do nang tondinami manjangkon, ias do rohanami paborhathon lorong ibotongkon. Tu inganan parsatongkinan i tu siamun ni Tuhan i, di bagasan adat ulaon na gok patuonta di bagasan tingki on. I ma pangidoanku tu hamu. Jadi songon i ma di hamuna angka dongan tubu di huta Hutasoit. Tapi parjolo na mangkatahon i, dahahang angka angguli nang soripada, pangidoanki hutariashon i paboahon tu amangborunta. Molo parjolo pe au langsung mangoloi tu hamuna, marrabot puso bereng au. Ndang boi tarsongon angka gellengki sude, songon dia pe gellengki, tetap do dalam gellengku dia, abang inang da. Mauliate ma di hita saluhutna na mardongan tubu. Molo dung ias rohanta asa dipasahat ulaon tu hasuhuton. Songon i ma, mauliate. Mauliate ma rajanami, hulahula. Marlambok pusu ma hami umbege hatamuna i, nunga dioloi hamu be pangidoannami i. Tongtong ma hita mamboan tangiangta tu Amanta Debata, asa anggiat tutu tu ari na naeng ro, tu ari na mangihut, boi tapatupa angka na nisinta ni rohanta. Apalagi damang on di pincan hahipasonna boi sude diulahon angka na so diulahonna dope. Sai Tuhanta ma manangi-nangihon sude angka pangidoanta i, jala pasu-pasumuna pe tu hami tongtong ma sai dipasahat Tuhan. Olo tutu rajanami, nunga mangarade be hamu asa ro hami pasahathon. Nunga be, Amangboru. Jadi mauliate ma songon sungkun-sungkun ni Amangboru. Jadi nunga tangkas diboto hamu nangkin, dibege hamu hata ni hasuhutonnami. Nunga rade hami manjangkon borunami gabe boru Hutasoit. Jadi ndang adong be hurangna di ulaonta marsogot amangboru, unang be ganggu rohamuna, nga ias rohanami boru i gabe borunami. Jadi songon ningkon amangboru, nga mangarade be hami di laho manjalo haroromuna. Ate, ampara ate. Jadi, beta ma asa tapasahat dapura sombanta. Sahalak pe pasahathon ala di jalang mannon. Ya. Marulak-ulak ma hita mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i. Ala tongtong do dilehon di hita hahipason, dilehon di hita sada ni roha mangula siulaonta tu ari na naeng ro, tarlumobi ma di partuat ni ina na tahaholongi on. Asa anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan angka na sangkapan ni rohanta mardalan denggan, ulaon annon botari martonggo raja, suang songon i ulaon marsogot saur matua. Dison rajanami, ro do hami mandapothon hamu pasahathon dapuran somba, somba ni uhum tu hamu rajanami. Tangkas do diboto hamu berenami on na so pasahathon adatna dope tu hamu rajanami. Jadi rajanami, dison ma hami pasahathon sombanami tu hamu. Jumolo hami marsantabi rajanami, sampulu jari-jari pasampulu sada simanjujung. Molo tung pe songon on hami ro mandapothon hamu rajanami, marboha bahenon ma hamu rajanami. Boti ma, pasahat ma. Udah, salam. Salam. Jadi songon i ma jo hata sian hami hulahulamuna amangboru, las i ma hata na uli hata na denggan sian hami hulahulamu tu hamu keluarga ni amangborungkon, keluarga Hasibuan. Mauliate. Mauliate ma rajanami. Jadi talanjuthon ma muse, asa ditutup ma dohot tamiang. Ise ma, pinasahat ma tu hamu rajanami. Sekali mo, sema bempang. Pola rangku borta, jurus jodoh apa popo, apa masuk tu jodoh, bang nasi bertarani. Sasekalian do. Terus ni rohanta ma. Oh. Rohangku nian. Jadi asa simpen sude, kan ndang adong berarti. Pola marulak. Oh, lo, lo, lo. Mauliate ma rajanami di paniroanmuna. Jadi di hamu borunami, asa angkat hamu ma jabujabuna tu bagas asa tamasuk. Natuatua na tahaholongi tu jabujabuna. Ai godang do, piga. Itu asa hudongan ini mengangkat. Yang muda-muda. Sepatuna sinatuari. Dang adong, dang adong. Baen ma holan hisap pe kita maracara. Baru butarin. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Gok puji-pujian dohot hasangapon disombah rohanami tu adopanmu ale Tuhan di bagasan. Ditatap Ho jala dibereng Ho do ale Tuhan parpunguannami. Na tarilu-ilu do hami ale Tuhan. Siala naung ni anakmu sada ina na huhaholongi hami sian tonga-tonga ni keluarganami. Tuhan, huboto hami jala pos do rohanami, nunga diparade Ho inganan di siamunmi di inanami. Songon i ale Tuhan, di saluhutna keluarga na tininggalhon ni ibotonami on, hupasahat hami tu Ho jala Ho ma na mandongani. Tarlumobi ale Tuhan di saluhutna pinomparna. Elek mangido hami tu adopanmu, asa lehononmu ale Tuhan dame na sumurung i di tonga-tonga ni anakkonnami i, asa sonang so ribu-ribuan jala ias roha ni nasida na laho paborhathon ibotonami on tu adopanmu. Tu Ho do pasahatonnami i ale Tuhan, asa Ho na maniroi mulai tingki on sahat tu sogot di na laho paujungkon ari-ari ni ibotonami on. Pos do rohanami, holan Ho do na boi tumpang alualuannami. Siala ni i ale Tuhan, asa tarjalo hami saluhutna pangidoannami tu adopanmu. Jumolo ma hami saluhutna ale Tuhan. Urasi sian dosa pangalaosionnami ala tangkas huboto hami jolma pardosa do hami. Asa unang dosanami pangambati na naeng pasupasu na naeng sipataonmu di bagasan ngolunami. Asi ma roham di hami ale Tuhan. Ho ma na mandongani hami, Ho ma na mangiring-iring hami, Ho ma na mangkatulushon saluhutna sangkap ni rohanami di partuaton ni ibotonami on sahat tu ari sogot. Mauliate ma hupasahat hami tu Ho ale Tuhan, di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, mangido mangelek hami tu Ho. Amen. Amen. Horas ma di hita. Horas ma di hita.